Horas madihita sa luhut na. Di hamu kadamang do dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu dohot dame siya debata amatta. Dohot siyan anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangyangan, buidui partangyangan pasyon, imana tersurat di Pesalmen 110 ayat 14 rodi ayat 20 sada. Turpukon na laus epistel tu minggu paskana perjulu sia April 2020. Hujahama dihita ta paihuti hukma di bagasan rohat tabi. Jahuba do parguguk ku dohot edekku, jadi gabe hatuau ku ibana. Suara ni ulup-ulup dohot hatuaun marsaringar di udung-udung nya kapartigor. Siamun ni Jahuba do sibahen hamonangan. Tibul situtudo siamun ni Jahuba, siamun ni Jahuba do sibahen hamonangan. Dak tagamon mati au, say na mangulu duau, asa hupa jojor akapabahen ni Jahuba. Nunga gugu tutu di picang Jahuba au. Alai datung tu hamatea nau di pasahat. Ukapamuma diau akabahal ni hati goran. Asa hubongoti akai laho mamuji Jahuba. Odo bahal ni Jahuba. Bongotan ni akapartigor doi sugut. Madok mauliate maau diho ala naung dia lusiho au. Jala majadi hatuauku. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon, macai torangdo di surato di Bibeli. Ia Pesalmen 110 luon, ima na marisihon ede hamoleateon, marningot pangurupion ni Jahuba. Molo di Alkitapi didok nyanyian merayakan kemenangan. Mangihuton Matius 26 ayat 30, Pesalmenodo na dia deho Jesus doho takasisiana ditiki di patupan nasida ulaun nabadiei. Jala adorak soruar nasida laho tuduluk jetun. Jadi bode nota jaha di Matius 26 ayat 30. Jadi dung dia dehon nasida ede puji-pujiani ruar manasida laho tu duluk jetun. Mangihuton akan napistar pesalmenon tardok maun litani agung. Jadi ede na dia deho Jesus rab dohot sisiani adorak suruar nasida tu dulu jetun. Lapatan na sahira edeoma na mengantar Jesus mengadupi si taonon na doki. Ra dada na naing mengalihkan perhatian na Jesus mologabe di dehon edei. Songon halak na mabiar memulus kuburan rupani, menghilangkan rasa takut nai gabe merede manang marsiul may bana. Olo do hita songonia teh molo tabulus rupani dalan na lungun manang taanggapi angker ya soi kuburan. Olo do sesongon na marsiul-siul hita marede na mek rupani bernyanyi kecil menghilangkan rasa takut, rasa gentar tai. Ia soi songo mobil na mangalewati lobang sisera-sera ninna na baruon, molo pas di lobang sisera-serai mobili mamitor dia deho do lagu rohani. Asa unang mabiar aka panupang na di mobil manang na di bisi. Ia soi olo dibuka buku ede, ia soi diputar kaset lagu rohani. Alai begitu lewat lobangi, lobak sisera-serai, mamitor digat tido lagu rohani doho lagu rohana. Habuak kadongan, dang nanaing mengalihkan perhatian nasida molo dia deho pesalmenon, dia deho Jesus doho takasisian nai. Pesan nanaing dohonon na, marhite edei ima, molo pe ikon adupan si taonon, bahkan kematian sekalipun. Ikosay hamonangan do
naharuar sian pamangata. Jala iko say hamonanga do nalohot di rohata. Dada hataluan. Molo nga say dia dehon monang. Ninna rupani laos monang doi. Ay hatatai laos tangyak tadui kan. Dungi mu badu tabani semangat molo say dido songoni rupani tabereng majuak ka na merlub manang na bertandingi menangin na. Jadi lagui hatai gabi penyemangat ba laos olodo hata tulus rupani hata tulut ibana songon na niat dehonai songon na ni hata honai gabi terjadi. Coba mata do sebalik na talu inna olor laos talu. Kanga hudok talu do ninna muse mate melemahkan aka semangat. Alayang gu Yesus bukan mau menghilangkan perhatian dao. Alay memang merhite semangat si songoni atik pe naing mangadupi si taonon Yesus dada hataluan na naing dapot tononna. Bukan akhir pertandingan yang berakhir dengan kekalahan, bukan. Alay hamonangan do. Hamu kamang dohot tamuinang porsia do parpesal menon dang gumugu musunay siya Tuhan na. Dang gumugu si taunoni siya debata. Idu asadido ibana Jahoba do parguguku. Tibul situtu do siya munni Jahoba. Jahoba do si bahen hamonangan. Daktagamon mati au. Say na mangulu duaw. Ima say dido ibana rupani. Jala om maha porsiaw ni parpesal meni. Porsia do ibana na say urupan ni Jahoba do ibana. Diragam niaka parnguluon na. Daktagamon pasobon na ibana humasusa. Ima keyakinan. Jadi atik pesosod di julu aka sitaonon penderitaan dohot hamatian porsia do ibana na sopasobon ni debata ibana humasusa. Jala hita pesongonido iko porsia do hita di pangurupion ni debata. Iko porsia do hita nagumugu Tuhani sian sudi masalah nata adupi i. Ikon yakin do hita madok Tuhanku lebih besar dari masalahku. Ay sipatak kamanginang nasay ubal gadu tahilala persualatai siya tuhatai metian Tuhani tahilala. Jadi arong do hiajin ahasa da buku ay da juk do di bahay Tuhani say songon banserap. Tabo to mabaserap kan di dia inganan ni. Jala sadi hari no ni haruar. Dupot capi benay baru perupa ni di haruarhon. Jadi olo lo songon ni Tuhani diperlakukan. Sahira na swadok tuhatai di tonga-tonga niaka hamaolon na taadupi. Idu asa dido aka perjamitai iko bahenota do huruf ka. Huruf besar te di tonga-tonga ni hatana berati. Dungi berubah ma na berati gabe berkat. Ternyata huruf kai ima Kristus. Tutu na nang dohonon na di si ima molo say tabay do tuhatay di tonga-tonga ni akan naduduk na taadupi yang berat sekalipun bisa berubah menjadi berkat. Jadi tergantung bagaimana kita memandang setiap persoalan na taadupi. Molo tado borak doi. Alay molo tado neang doi. Opini kita bisa mengubah suasana hidup kita. Dang nama do rupani gabe suarok persoalan adong do. Hamu dongan saha porsiaon halas sonot tama pesta Paskah. Ima haheheon ni Tuhan Yesus sian namate. Ahado lapatan ni Paskah. Paskah merlapatan doi sudah lewat. Nunga salpu. Ahado na lewat. Ahado na salpu. Na lewat manang nasalpu ima hamatian. Sitaonon, penderitaan. Nunga suluk hamonangan. Jadi halak na marpaska, ima akka halak naung mengelewati sada fase di nguluna. Ima fase penderitaan.
fase naguk si taonon. Alay unak salah hita, molonunga marpaska gabeda ngadong be si taonon. Dangi maksud na. Dangi maksud nate. Kemungkinan adong dope si taonon, adong dope penderitaan, adong dope hamatian. Jala memang tak adupi dope satu satikyon. Alay nak pesongoni dang margugubi manaluhok kita. Datung talu behita di baheni. Songo dia pegugu doho jorbut ni hamatiani nunga talui di bahet Tuhan Yesus. Dia deta nomor 10 buku de 10 nunga talu hamatia di bahet Tuhan Yesus si ai nahehe do ibana songon nanidok nai. Haleluya. Atong akamang dohot tamuina nami. Saya tadok mamauliati tu Jehovah. Ai rodi saliling-liling na do asini rohana. Saya ima dohonot taganup ta adupi ragam niya kanamasa di nguluon. Jehovah do parguguta, Jehovah do pargugukku. Jala hatuauku, hatuauta. Amen. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen.